Ngiyajabula kakhulu ukuthi sesikhona enkonzweni yangeSonto Christian Bible Church. Angikho ngicithe isikhathi eside bazalwane, ngicela nje ukuthi simile ngenyawo tethu sicele inceku yenkosi senior pastor umfundisi wabesifundisi utawuphuma phambili nato sikhona bazalwane. For thine is the kingdom, the power, and the glory forever and ever. Hallelujah. Amen. Oh, thine is the kingdom, the power, and the glory, yes, forever and ever. Hallelujah. And for thine is the kingdom, Ngiyabingelela bazalwane nonke nje egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu. Siyabonga kakhulu bazalwane ukunibona ngoba sizohlanganyela sonke konke sekuhlephuleni kwelivi. Bazalwane bantu babethe nje Jesu. Babuyele emuva banike ngathi ihloko bathi sisu. Nawufundza iBhayibheli uyabona ukuthi akuzange sibaleka. Bayakosini babuyele ngetindzaba letishaya batoticoca endleleni. Amen. Ngiyacela sesivule baseKorinte bokucala sahluko 15. Ngicela ke la umzalwane khona ukwenza kahle nje ataba matsi mavesi ami go verse 1 to verse 9. First Corinthians chapter 15 verse 1 to 9. Ngicela sifundze lapho bazalwane. Nine lenesiphiwo sekufundza kahle. Manje-ke bazalwane, nginikhumbuta livangeli lenganishumayela lona nalemukela namanje nisemekulo. Nisindziswa ngalo. Nangabe nisebambelele evini lenganishumayela lona, nakungenjalo ukukholwa kwenu kwabalile. Ngobe nami nganinika loko lokubalulekile lengakwemukela kutsi Khristu wafa ngenca yetono tetfu njengaloku isho imiBhalo, nekutsi wembelwa wabuye wavuswa kulabafile ngelanga lesitsatfu njengaloku yayivele ishito imiBhalo, nekutsi wabonwa nguKhefasi wase ubonwa ngulabam-12. Emva kwaloko wabonwa ngesikhatsi sinye bazalwane labendlula ku-500. Liningi labo lisekhona naloku ngikhuluma nje, kodvwa labanye sebafa. Emva kwaloko wabonwa nguJakobe, wase ubonwa baphostoli bonkhe. Ekugcineni kwabo bonkhe wadzimate wabonwa nangimi. Lenginjengalokwa watalwa kusengesiso sikhatsi sakho. Ngobe mine ngingulomncane kulabaphostoli, bengingakafanele nekutsi kutsiwe ngumphostoli, ngoba ngatingela ngahlupha libandla laNkulunkulu. Amen. Kungumthandazo wami ke bazalwane nje. Ngaso lesikhathi nalokunelapha nje ukuthi bonke abazali balapho kwabo bahlala kwabanye nangaphandle ukuthi sengathi nje uyasita sibambe ibambe baba sibambe ibambe leqiniso ikakhulukati kulamalanga kanjengalawo ngoba wonke umuntu ova nje ukuthi singathi sokhanta ukuvela emhlabeni vela sasingakusingisho shingashumayela singasho ungazi ukuthi uphetheni wentani kube kunento lokukhulunywako ukuze kudide abantu bakude azahlomulele kukholwa ayikho ayinakusebenza kudlalwa ngathi niyakubona umthandazo wami bazalwane ukuthi nje sibambe evangeli baba seyochazela le ndzaba fisa nasicedza la ubhutse ngayo shonilelo suku ukuthi ivangeli ivangeli bhutse ngoba ingenile lento lapha empilweni yakho system uyabona umntwana esikole ufunda standard sinye kuphela umnyaka futhi standard sinye nje kuphela umnyaka uthi goqo Incwadi yehistory yinye kulo mnyaka uthi gonqo ngoba bafunele lingene bese lento iba nguye naye abe nguleyo lento njalo. Amen. Ngiloko kwedlula enhlitiyweni yami ukuthi la sifunda khona siyeva ukuthi leli vangeli esikhuluma ngalo leqiniso bazalwane. Ngawuthi ngemabomu letinsika etintsathu. Insika yokuqala isila ukuthi Jesu wabethelwa wafa ngenxa yetono yakubani. That is one pillar. Nayingekho lesika leyo, there is no gospel. Kude into longasilivangeli ngoba kungekho. Ngabe sivakashile sizodlala nje. Uma kungekho lowafa singakumemeteli lokhu Jesu wafa ngenxa yetono tethu njengombhalo. That's one pillar, the very strong. Lephakathi futhi. Insika yesibili ngile ukuthi wembelwa wabuya uForosisa. Without him afusiwe noma ngoba isiphambanweni ngabe kwafa umfowethu. Lofana nathi sonke njengalabaphangi ababili ababecele kwakho abazange bavuka. Because bangasiphatheli lutho, bangathunywa muntu, bagebengile emhlabeni, bashiye emhlabeni a negative mark emhlabeni. But livangeli linesika yesibili ukuthi lolo wafa esiphambanweni wembelwa waphinde wena njani bazali wavuka bekwa lama witnesses la lambona ukuthi bambona la akazange avukabaleke noma avuka ayenye wavuka wathi ngifuna kuhlala nje some days bambona it's me. Bapostoli beta. Letindzaba tiyavakala nakulababethele tevakala tonke tindzaba. So umuntu uleke unjani na uvukile. Zangabaleka zanganyenye. Number 3 isika yale khona esihamba ngayo ukuthi ngilo lodwa lenemandla ekuguqula umuntu from ngaphansi uphumele ngaphandle. Siyamshintsha umuntu engqondweni, simnike izifundo, simnike i-profession, simshintshe engqondweni, asale ngekhathi, abe sigebengu ngekhathi, abulale abantu ngekhathi nemfundo, ebe emsebenzini nemfundo, because akashintshi from inside out. Kude lokunye lokunemandla okushintsha umuntu kusukela ngekhathi kuphumele ngaphandle njengelivangeli. Kangakwemandla alo bazalwane kwebekwati kukhuluma Silungu betawuthi akhonile amandla kumela sikhathi. Kumela the test of time. Awuvukile amakhosi lamanye boHerod bafuna ukuyicisha le ngenkemba behluleka. Nemakhosi lamanye alandzele babulawa labanye abakholwa babulawa bashiswe ngemililo bafake emafutheni. Petro nje wabethwa wabhekiswa phasi bathi bathi abakusabisa abantu ukuthi bayekele kwakungathi bayayibanga le ngoba ivele ezulwini inemandla insika yayo insika neyemhlaba wabheka kuyo uthi awuphumelele. Haleluya. Manje nemandla evangelini bazalwane ngeke kwente lutho. Nyalo lamalanga lawa uNkulunkulu uyahlamahlama eMiddle East kwasumane uyahlamahlama nje uNkulunkulu lapho. Uyahlamahlama uyalandzela tindzaba lapha lapha. Uyahlamahlama kwasumane kulamalanga nguye uyatentela yena kulamalanga. Uphethe indaba sibili wena. Yabona uphethe indaba baba. Uphethe livangeli baba leqiniso. Wasuka kulo leli lithi Jesu wafa ngenxa yetono tethu. Believe that. Wangcwatshwa uvele wangcwatshwa wafa. Sasethini lapha sibhalele ivangeli siphila emandleni alo. Eh? Bese sigcizela lokho lapha siyagcizela nanyana. Kuthi ivangeli alithi umuntu lilengise tandla. Kusekungasilo ivangeli. Usuke kuyagcwele umsonto, agcwele imikhuba yomsonto, angagcwali ivangeli. Nawe ugcwele ivangeli baba, ivangeli lita netipho umuntu dalo. Lokunye kwalo kuloku lekhuluma. Lita livangeli umuntu layishile, lilayishe titselo takamoya. So that utophila emhlabeni ube different from umuntu longakholwa wena. Ngeke uphile ube different umuntu ongakholwa wena. Ude netinto letita lelivangeli lekutitselo takamoya ngeke. Utawufumanana nabo uphume esontweni uphethe amabhayibheli wade makhulu ufane nalabantu abale emhlabeni ngoba ivangeli awalivumeli ukuthi lifake intingo talo kuwe. Nguloko sigcizelelako lokukhuluma ibhayibheli. Sifundile kwaseGalathiya ukuthi ngokuba ithelo tikamoya manje nathi kwathiwa yi-one bekhuluma ngabo that other way thando. Uyaba yini uyabasulwane ungasongena uma edlule evangelini baba wathola lona baba. Ha? Waliyamshintsha umguqule linemandla alo special la unique la eternal liyamguqula umuntu umguqule. Lilapho njalo. Linjani la? Ngoba lapho nje Linjani la? Njani? Basakuphusha ngalokho wena wawushaya. Wena wawuhlala. Eh? Basakuphusha ngalokho. Siyakubonga ukuthi uvakashile basiyakuthandazela uthole ivangeli baba. Lona baba lingane timo tami. Limguqule umuntu wathukwayo limguqule sigebengu siguquke. Yaani akukuda aboshiwe lejele kuthiwa uboshiwe umuntu lejele aguquke bese uNkulunkulu uncipha isimo sakhe washiwa mphini. Livangeli. Amen. Sengicela kusabona ukuthi ivangeli lihlelani. Nenjabulo. Sathi le njabulo akusejabule imali yekutita inyama, injabulo from above. Lekusifuna tibhetha, tibhetha ukubi. Akhulume positive, abe spiritual. Because kuqubuka lento yakhe lekhathi. Kube sengathi isikhosi ngiyobonga ukuthi nami sengiliqhawe. Ngiyabonga. Kuthi ngiyithembile. Safunda ukuthi injabulo kulona injabulo, injabulo ingumuthi. Angithi? Proverbs 17 verse 22. Ingumuthi. Le njabulo mhlawumbe nayo ingumuthi. Nawuke yona I'm sorry ukuthi singenteka usheshe ufe. Join as Christians after a powerless church. Yeah. We cannot be powerful as a church uma sinesho abantu abagulayo who are not joyful in the Lord. Yeah. Ngaze ngangikhothela Exodus 36 athi ngiyakubona. Ngiyakubona. Kunikelwa inkosi. Abantu abajabule kodwa lokungemizi kwabo. Kodwa bajabulile. Ngoba le njabulo futhi iyalifunga into ekunye ijabule, ijabule enkosini ijabule. Uyabona ngantshela ngathi banikela abazali baze bakwenteke into lengazange siyibone nala ngakuvami nale ngeke yenteke yathemba iyokwenteka le nto. Itawenteka. Itawenteka. Bajabulile abazali abantu bahlabela ingoma. Bahlabela imidlamini. Bahlabela abazali ingoma nawucabanga. Ngaphathi nyaka. Kunikelwa ibazali. Thamele injabulo. Ya, abantu bakholwa ngani? Ya. Eish. Ya, khona abantu abaphiwe khona embili mani, khona abantu abaphiwe khona embili. Hayi, beka, hayi, beka, beka, beka imisebenzi yabo, beka, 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 beka. Bayibeka, bayibeka. Kwaqala abantu baqala manje qala baphela injabulo kulabanye. Labaphansi. Kwaphela. Lena cabangako ucabanga ukuthi one titolo lesinade khona etigcwele manje. Enyalo sesine crisis. Iyaqhubeka zophatha inyanga yaphela inkinga yaphela. Bajabulile. Yenza ukahlanganise beneji bamunye beneji lejo bajabulile. Ezikho awuthinta lomunye kuliwe awuthinta konke bajabulile. Kude nomasimali kuye lokhu kudinga kuwo. Kuba khona bebethe ugogo kwabanye into ngephimbo phimbo phimbo. Kwathi mabahleli. Oh! Oh! Baningi bakhishwa bagijima ngala ngala kumisa lapha nima nasanikeni kwente njani? Bajabulile. Amen. That is a joyful bantu laba-joyful labakhona kubo laba-joyful enkosini nami nakubalekele nje babalekele nje kuthiwa inkosi leyo uthi uyashumayela ebhodleni wasetrafiki wena sawuthola ngishumayela ngami namhla kwaze ngifuna ukukhuluma ngalokunye lokusithelo sakamoya. Amen. Lalela, lo le nto le ngathi zama ukuthi incode ngeke utete ngenyama. Ngeke utete ngekushaywa. Ngeke utete ukufuza abantwana bakho. Tete ukuthi ngokuthiwa thithelo takamoya. Hallelujah. Tifaka moya kuwe. So uthole ivangeli ukuthi ithole into. Bakumangala kuhlelwe yini? Kufanani babantu bashintsha. Wona ungena esontweni washintsha. Unani? Hallelujah. Ngiyathandaza. Uthi isonto lingakuphoyizini lingakufaki hlelo. Base baqala isonto esontweni akusenalo umnyanya asadelele sengigwegwe semubi. Ngiyathandaza kanjalo. Naku lokho. Nakulandela asuka enjabulweni singena ukuthula. Angithi? Peace. Eh? Livangeli lida nekuthula. Umuntu lothola ivangeli sithelo lapha naso bazalwane yini na? July 8 vala umlomo. Binza gama lakho. Binza. NgesiZulu abantu bakuthiwa ukuvala umlomo. Binza kusibothu. Ukuthula kufaka umoya ngaphakathi kwakho ngaphakathi. Umuntu sewangena sitoko emhlabeni unomsindo la ngekhathi kwakho unomsindo nemali yobutsotsi yonke into yonke into iyaphithikela ngekhathi kumuntu nesono yonke into kanjalo nawufunda uMateyu lena 15 verse 19 ziyeva ukuthi isono ukuthi timbe timbe thola umuntu etimbe ifike uyimbi nganakuyaphithikela ngekhathi kodwa. Ngeke umuntu uvakele bamba. Engekhathi umuntu uba nokuthula. Yeah. Laye lokuthula kwabazalwane ngawuthini? Kuyinto Jesu langiyo. The expression of his quality. Kuyina kungilento Jesu langiyo lokuthula. Noma ngabe ukuphi noma unekhala enemsindo abakwati ukuthi wena unalo wena. Ngoba uyathola ini wena. Livangeli mphapha, livangeli leqiniso lathola nguwe. That's why into ekuweleta indoda lokunye kwako ukuthula. Le Jesu abengiko, it was his quality of expression, kuthula. Abengeke ane okunye ngaphandle kwaloku la ngikuveta ngako, lakhuluma ngako nebantu, unekuthula. IBhayibheli lithi yena uyinkosi yana. The Prince of Peace. Yena lo longene kuwe. He is the Prince of what? Of peace. Lo lophila kuwe, lo lofakaza ngaye. Yena the Prince of Peace. Ngeke phela bazalwane in every situation Jesu simo ngesimo abebhekana naso ngokuthula. He reacted to every situation ngokuthula. Noma injalo situation abe reacted Jesu kuyo peaceful. Haleluya. Tingaki timo lo react uvihlithwe egcwele kangaka ereact kula yinto nafasitelo enjanjani udubele esikhotheni kwenjanjani kwenjanjani thuke abantu wasokwati kangaka wena kangaka ukwatile kulahleke nje kuJesu ongalahleki in every situation he reacted peacefully. Uyikhothile indaba la esho umfundisi ngakithi lekuthi wathi asukele esengaphesheya waselakhazelwayo wasimatima nemoya wagubhukela yonke into wathi ngiyaqisa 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 wavuka isicamelo siyena wasiyokhula uthi thule uthi thule La athi kwakhe ukhuluma bani? Ukhuluma inkosi yokuthula. Nomsinjwana lesimemdako sifuna ukubhubhisa abantu. Will not ngeke lutho nakunalola khathi kuthi. Ngoba emkhunjini wempilo yenu noma semakhaya noma semsebenzini nakunaye ngeke isikebhe sibaqithe bahambe. Ngoba kunemuntu la oyinkosi yokuthula. Likhona bazalwane. That's how he reacted etimeni. Ngalinye ilanga kuqhamuka umfana kubantu aba-hopeless abangatiwa labangenamagama just are reactor peaceful. Kodwa bahamba nabafundi bakhe ngelinye ilanga bayahamba bayobashumayela. Bafika kwenye indawo. Bakhandla umfana. So balahla abakhelwane bakhe netihlobo nabomakhelwane nebemmango ngoba sebehluleka kumthobisa kunemadimoni angithi sebayekele abuyagijima bahlathi sika wendawo nyakanyaka sika uthi amandla atiwe azama uhawula umuntu manje ungambopha maketana uyazama wafika nje nakaqhamuka Kuthiwa labelusi labelusiwe cha base bayade badohlola. Sikwindekile. Lithi ubani bamkhathi. Bamkhathi bahleti. Bamkhathi basangile. Bamkhathi baphethe. Sitting down. Because kwekhute inkosi yekuthula kanye. Everything about this young man was peaceful. Everything about this. It's like this man was going through a storm of life. Bamlahla bonke abantu. Kwafika the Prince of Peace. Yayiyala yonke imoya. Umfana wakhe uyahlala. Ingqondo yakhe ukuthi uyasanguluka. Nase kufike yena, wena ngqondo uyasanguluka. Kukhulunywa ngaye kufana. Eh? Wamlandzela semlandzela. Wathi hamba ubonakalisa kwakini. He reacted peacefully ko onke ama-situations. Nalamabi naleso kuthiwa la kule nto le lo akhuliseki lo kunjani njani ngeke ungene lapho ngeke unjani njani nawuthandazile kudala inkosi ekuthula. Ngale ntombazana ayikho into ekhetha ukuthi ngikuthule ngiphethe. Asiyakuthuka ukumethele wena uthula. Asiyakugqwesa kube lapho uthule kwazi ukuthule kwawo. Athi kuthini? Udamosi nalizwe. Nalizwe. Ngoba noma ngakholwa kodwa nembeza unaye. Noma ngumphathi ongakholwa kuphela akholwa unaye nembeza. Wena udala ukuthula uphethe ijazi lokuthula kwaKristu wena. Unekuthula kwakhe wena. Athi yinja. Ngiyabonga abantu. Thank you sir. Ngiyakutshela ukuthi bavuma igoli phelile nje. Uyazi ukuthi ngithuke umuntu ongakholwa okholwayo. Ukhona mhlawumbe ubonile. Abathi uyabhala kuthiwa mhlawumbe ubonile. Ukhona kubona. Abathi abathi abone intanda please ngiyabonga. Abathi afike ekhaya ahlale bamnike ukudla athi ngiyawuye ngidle. Ubona intanda ukuthi ngiyabonga. Ethukiwe. From that thing to where kwakhe. Eh? It's a fruit of the spirit. Kudala ivangeli kuphela. Kudala ivangeli kuphela. Ngoba nakungaselivangeli. Kanti ungakhuluma kanje. Amen. Akhuluma kanje. Mayiyeke lo msebenzi wakho ngafayela wakho. Foko. Lengigcwele bazali mathi foko shothi. Cela abantu isiphundu bayamathi bese ngicela lapho egcineni nje sebeyithole. Ukuthula kwaKristu. Haleluya. Lithi nekuthula. Hey. Babusiwe bazalwane. Lapha kuswa ukuthula kwakhe. Basi bantu bakhulume ngawo bathi lo khona siyabonga lo la lo lo namhla yini? Yini na? Ukuthula kwaKristu. Kubusa Kudala ivangeli kuphela. Leli vangeli leqiniso. Lesithi bazalwane namathela kulo kulaba lawa. Namathela evangelini lelingilo. Namathela kulo. Ngeke ukisole la, ngeke ukisole ngedaba. Ngeke ukisole anywhere. You're always a winner emhlabeni nasemhlabeni. Noma sewungasekulelive, you're a winner. Nawunamathele kuwo. Ngikhumbula Jesu ngesikhathi sibambambile basinemiqala. Eh asa arrested. Bamgweba emaqala. Sibafuna kumbethela bambulala. Eh ngisho ngathi Jesu eh bekedusiwe. Bekedusiwe. Khuluma nje one peaceful word. Two, three, amagama la peaceful. Khona lapho khona Kude mathimba phela iBhayibheli okunye mhlawumbe ayikuvethe ama-details laba yamshova ngiqoyeleta konke. Yabona le nto yaNkulunkulu, le nto yaNkulunkulu angiyazi sinayo. Nawunento yaNkulunkulu nje kuba ne-click engafune ukubuka. Ngile nto yaNkulunkulu nje. Kuba nebantu nje mawubi noma mina bafune ukubuka, bafune ukubuka. Nawe ungathi unyanyela. Uthi ngeke uqalile baba baba. Yabona udabuke futhi. Uyaka usana. Ambuthi. Eh lokunye nabambuthi energy. Energy. Hayi ngoba yenzelela. Kude ngakuphendula. The Prince of Peace. Amen. You must always know ukuthi ukuphenduka kwathi kukhuluma. Ungathi kufanele ngimtshele. Noma kanjani, I must say something. Leli langa lingashona. Nangabe ngisuke ngitshela mlomo ngiyawusendela imessage. Ufuna ukuthi ati ukuthi bekakhuluma nabani. Ngithi mina kanti wena ubani? Who are you baba ungubani wena? Ufuna kwatiwa njengabani? Njengesihoba. Eh? Ufuna kwatiwa njengeloshaya nabo. Ngoba bakithi bayashayana. Ufuna kwatiwa njengabani wena? Kulokhu yisibeke kanjani? Bekabili. Lenye imibuzo bambuta kwatima khona. Yabona la it was very hot. Hot baba. Wathi ngasimthola ula, ngasimtholile kahle. Bamenta noma yini. Kuloyi bathi bambuta athi usho. Ngiyacela uKristu indodana kaNkulunkulu usho. Peaceful. He never insulted the Lord. Akazange asukuma sole baba. Ngathi ndawubona, ndawubona. Ngenye dini lakho bona siphambaneni nasembethela ukuthi awunika ngathi baba. Akazange asole lo muntu, akazange asole. Ivangeli lethu athina ukusongela abantu. Kufanele bathole baphile. Babe yindoda kaNkulunkulu kubo. Iphethe ivangeli. Ngeke usongele kungeli vangeli lapho yini. Lapho. Lakini eh so ngiyakuthawa awusinto mlebe wena awukuthi utawukutawula kuthi ubani who are you Jesu wathi sho noma njani akubize the prince of peace nima zonke ejwayele wayekhona abevela khona angenja noma yini angahamba noma kuphi ngisho nabathi ahamba wahamba wahamba nje moyeni wahamba nje moyeni ngoba ayinkosi yamakhosi anguNkulunkulu amen nakabiyelwa futhi bakhe kwakululwimi lwakhe his language nakafuna ukuthumela bathi valele ekhathi endlini besaba basaba bajuda ukuthi sesisele sodwa batasibulala batabonejana ngoba siphula imithetho ngoba kuhamba elembili sephule sephule basabatha ngoba hamba elembili uhamba elembili abasekho abantu abantu osibulala bakhathazeka bakhethi vala Bayofika nje. Kwathiwa sesehla kuthula kwelini. Amen. That's who he is. Uthemba wakhe. Themba kuthula kwelini. Amen. Baqale ba kwathi imveshu bathi inkosi. That's Jesus. Umfana kaNkulunkulu basabani lo sathule ivangeli ede le likambusi lento yokuthula phakathi kwakhe. It's still a long way to go. Walivangeli lide netiko talo. Lide lithi lashile tithelo tikamoya tike kuwe. Laba wathi tolo zonjani bakhulume ngawe ngakusasa sokunye umuntu. Ngoba uthole ivangeli lide nokuthula kuwe. Noma ngabe umndeni wakho uhlupha nguwe. Phela into yakho umndeni uyadonsa. Baba ekhaya hlupha. Kunjani? Futhi kazi kuhlupha lekhona ndizawahlupha. Kodwa kuye wangiphelele ukuthi wena unjani? Eh. Yakhona uyazirizina une-logic lokho wathi ufakazi sonkeni wathi amavesi. Iqiniso noma liphathise kahle it becomes poison. Iqiniso nje nawe awusebenzisi kahle. I-poison iqiniso is very very powerful. But nabathi iqiniso bangasebenzisi in a positive way liguquka poison. Poison impahla, poison wonke umuntu nalabo abangakholwa because of the truth that's in you. Utakuvalanyela. Utakuvalanyela. Haleluya. Now ufunda kwaseKolose ke lesingavuli baza besithathu verse 15. Lithi lapho lokuthula kaNkulunkulu akubuse etinhliziyweni tethu, ha? Kubuse. Eish, bazalwane. Kuhlale esihlalweni sakho lesi-unique kuthiwa uNkulunkulu lapha phakathi kwakho ubuse. Uyabona yena ukuzwa awenzi inzalo yakho angithi? Ungenza inzalo yakho nabo nabo bekunene bazana bethu laba. Baba baba namake ephila bayagcoka. Nasebenza inzalo yakho. Nasa awusaphatheki. Eh? Lithi ke ukuthiwa kaNkulunkulu akubuse. Ubuse ushaye umthetho. Ucishe emagama, akacishe emagama kuwe. Ngoba wena ubuswa. Ubuswa ukuthula. Noma ngabakwentela phansi, ukhunya into uyaqindeteleka. Bakusemndenini bakuqindetela ngento lefanele i-right yakho, fanele akuwina wena, but awukhoni ukuwina ngoba wedwa baqiledelwa ivoti, but ukuthula kwaNkulunkulu kuyakubusa, awukhoni ukufohla. Uyabuswa. Ngikho kwase Philippians 4 yabona verse 7 ethi kuthula kwaNkulunkulu lokuyaqonda konke. Eh? Lokuyaqonda konke. Akubuse. Ehliziyweni angithi. Athi kwatha Kwathi mzala. Ubuswa yini? Awubuswa inkani nje. Awubuswa inkani. Bonke bebhothi bashumayela bonke bebhothi. Bayafundisela umuntu. Ngamfunde bani babakithi banje. Ngamfunde bani, ngafunda bani. Ngafunda bani. Ngafunda bani okukhulu. Ngiyadumisa ngiyadibonga, ngidibonga ngekubi, ngidibonga ngesono, inkani, inkani ithebe sathane le khashana nasifika la evangelini uthola indoda khona uthola ukuthula. Amen. Amen. Asemyekele bazalwane uthi bonga bethi vele lenyama le. Lenyama le. Tiyabonisa. Ngale uthi sewutibongile uhambe la uphume uduma. Uve sewugcwele nkathi sewugcwele lento sewunesifo njengesanana sewungiyo le uyibongelele lento yathi number one nabo-ke sifuna senjalo-ke semicabango yakho sewucabanga kabi uyimemetele wayi-announce wayiphakamisa wayithi kuthula peace. Hallelujah. Bese uba nekuthula nanganawe uqobo lwakho, ube nekuthula nalabanye bakho. Yabo? Kubusa wena bese uqiniseke kulabanye abantu ukuthula bazalwane bakho. Bakudle uthole ube kahle ube nekuthula. You know what? UJesu kwakudasha abantu bakhe, angithi? Kudasha abantu bakhe. Kudasha abantu bakhubatekile. Kudasha abantu bakhe. Bayazi this is the prince of what? Of peace. Kuwe babaliwe abantu abetawule. Babaliwe. Naye ngiyakuwela abanye baphansi baqabana cha. Benjani? Nabathumele. Bye. Nabetha khuluma noma umuntu omusha nabantu akuthuma baqala ngehloko. Kanjani? Ngamthuma hayi angithuma ngithi ngiyamnika 10 rand. Nabadala la ngimthuma khona. Ha? Akho lo. Siyakuzela lo. Sometimes wedlula umuntu omusha ungaphola. Nafika uhlonipheke. Ha? Basala uNkulunkulu akasinde sithole ivangeli baba. The true gospel. Lishintsha umuntu. Le internet umuntu. Limguqule. Ubone umhlaba. Kuthula bakuqitsele labanye bakho bakuthole bakubone nakuwe. Kuthi a person of peace, le man of peace, woman of peace. Nothula. Dinempilo silimaja kwaza. Tiyaqala. Nengakho. Silimaja emsebenzini. Silimaja emakhaya. Silimaja yonke indzawo iyasilimaja. Ishiye ishiye ikofu lethi silimaja ishiye into. Umwede wokuqabanga ngayo leyo, uqabanga ngayo. Ingenza njani? But ke ngangimtshelela sibeke uma that other way ngathi akukho ukuqola nefailure netitsitsi nemanyala lo ngeke nawo uNkulunkulu. Noma kude nabigama kude bubi nebubi bento lokuthiteni lo ngeke uye nawo uNkulunkulu noma ngabe yini. Ungatibamba wakhuluma elinye into ethi. Ungenato kithi basiyakuhleba, but noma yini you can take it to God in prayer. uNkulunkulu uyajabhisana. Amen. Sengiyagcina, bazalwane, isikhathi sami sesishoja. Lalela, bazalwane, thola kuyicele kunjalo, ngiyawuthi sensitive, ukuthula nje kwaNkulunkulu nakuwe kuyicele. Ngikho phela, bazalwane, ukuthula kwaNkulunkulu akukhona ukuhlala endlini yinye nokungamlaleli uNkulunkulu, akuhlali ne-disobedience. Kwangena kokungamlaleli uNkulunkulu, kuyaphuma. Ngoba nemisindo leyikhathi kwanemisindo lowabona umuntu watiwa ngolo msindo, uNkulunkulu ukhulume nawe, ukhuluma nawe about something, ukhomba something, labangayathi bantu, labangayiboni bantu, ingoma nguwe, yakhiwa nguwe, kuthi uNkulunkulu yekela noma yeyakuthi ukhuluma nawe for some time now, kwathi wena lalela, you will never have peace in your life, ngoba i-disobedience ne-peace akuhlali in one room, never. Nakufika lokunye, kuyaphuma lokunye kuleli kamelo, noma kuyaphuma, kuyahamba, kuyangaphandle. The peace iyaphuma, ihambe iphumele ngaphandle, usale thatha ischedule yakho, bese umthimba wakho, bese ingcondo yakho, usale nawo, because awuhlali together. Kuthula kakhulu, kusensitive. Nikhona kanjani? Baningi abantu akhuluma nabo uNkulunkulu about anything, akhuluma nawe, uyakhomba, wenta konke, uyamtshela, ukhuluma nawe, sewuze wetayele, utayele ulingisa into isecanyekile, sokudayele, siyagijimela nje, akusakhaleki. Waqala kanje uNkulunkulu akhuluma nawe about something, about a certain habit, akuthuma somewhere, athena anything, akhuluma nawe about into ethile, awufuni ukumlalela. Lalela manje, ngiyokutshela, you will never ever have peace nangabe usindisiwe. Every time lapho siyashunyayelwa nje, nangabe esibathe sibusiseke, ubusiseke kuNkulunkulu, sakho siyabonga, umthatha kule level le, umfake udafuna lapha, athi uNkulunkulu, ngicela ukukhuluma nawe, ngabuya nabuya lapha, ufike ukaphi? So awunakuthula. You can't move anywhere, you can't grow, you can't get new things. Why? Because ufuna kufaka i-disobedience nokuthula kwakho akuhlali kwasho, awuhlali futhi ilo kanjani kuthula kwaNkulunkulu, bazalwane, akuhlali nemuntu lo ngaphandle kwenzalo yaNkulunkulu. La khona nje athi hlanukeza mina uNkulunkulu la, you will never have peace. Akunenza ukuthi kuphi kwenzekani, nawungekho entandweni yaNkulunkulu, la khona you will never have peace, akuhlali khona. Peace, divine peace is very, very sensitive. Hallelujah. Praise the Lord. Sengigcina ukuthi-ke, bazalwane, lizulu indzawo yalo yokuthula. Haleluya. Nawufundza iBhayibheli 13 verse 20, ngiyawufunda lapho, kuthiwa ngoba uNkulunkulu wana lokuthula. Two, Jesu uyinkosi yana yokuthula. Three, titselo tikamoya titana moya lojana loyingcwele, the Trinity yonke solo ita netinto kuwe, iselungiselelo levangeli iphinde yakuhlomisa ngetitselo tikamoya, the Trinity. Therefore lizulu yindzawo yana yokuthula lokuphelele, yindaba yokuthula lokuphelele izulu, bazalwane. Ha, ngikhumbula enye ilanga indoda kaNkulunkulu ibaleka, kuthiwa Elijah, seyibulele ijana, ibulele abaprofethi bakaBhali. Angithi yabona, umuntu kuyahlupha yena umuntu, so usola ngomalo Jezebel, usikole ubambele ngashona umprofethi wakhona, umprofethi wakho ubambele ngashona, uyangibona, yamsongela, yasukela uNkulunkulu, yaphela. Manje lo muntu lesikhohle kwenzeke nto. Abanye kubalulekile Jezebel. Ya uncane uyahamba. Ya uNkulunkulu yafika yathola emgedzeni thinte yafika yangena mbhadelo uma ke ngamthola wangena wahlala khona phansi letashi. Wavele uNkulunkulu Elijah. Nani? Sawu, ushisekela, ushisekela, zofakwa spiritual. Ushisekela, ushisekela, isipho sakho uNkulunkulu, ufaka kwa spiritual, ufaka buthakathaka, wase ufaka buthakathaka kwesibili spiritual. Wathi uNkulunkulu phuma. Wathi nasiyaphuma, asaphuma noma selangaphandle. Wase uNkulunkulu uyademonstrate ukuthi mina ngihamba nawe unganani. Unganani. Ngoba asibona ukuthi unganani until aze amanifest kwenzeke ithimbo. Ekhasi lokhu siyakhulisa. Bekubantu usumdala kangaka. Kusenjalo kuqhamuka umoya amadinga umoya amadinga kabi from nowhere. Lo moya uqephela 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 wathi hlahla wena into kanjalo kwentela kanjalo. Ngemoya. IBhayibheli sithi uJehova wayengekho. Emva kwalokho umhlaba kanye kwalokho kama umhlaba kamadima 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 lithi uJehova wayengekho lapho. Kwaqhamuka umlilo nomadima umlilo vele naye angathi yabona kogeza lo mlilo noma kwentekani angathi kwentekani ngaye umlilo kadima luvela kuNkulunkulu lithi uJehova wayengekho lapho. Amen. Kwasechama lithi a small still voice. Eh? Sekuqhamuka manje, sekuqhamuka manje uNkulunkulu manje. Ukhuluma with a small still voice. Amen. A peaceful voice. Amen. Eh? Ngoba uNkulunkulu wethu uNkulunkulu wethu. That's why ufuna isela kakhulu. Akamamela. Eh, ukhuluma kahle nawe ngikuthula. Nikhona bazalwane? Ha, bazalwane. Akusale sengenzela ngo ngiyawayini ukubona ngendlela. Asho ngiyawayini ukubona ngendlela. Ngingacethe ngiyawayini. Funa sazi. Nasibandla. Once saqala nje. Ukudzabula ikhanda. Saqala ukulwa. Saqala kushaya njengebazalwane. Lucky ngeke wasebandleni. Sajikela inkantolo. High Court isekhaya. Emsakazweni. Sajikela inkantolo. Meya wathi ngasabhekelana. Leqembu liyaditha. Naleya ditha. Kuze kushintshe ngisho ubuso. Ubona ukuthi umlaleli kamnyama semnyama kakhulu. Sajikela le, sayisana le, laba bakuthi bathi kwaba kubi. Ngiyazi ukuthi nanisebandleni ningasakhulumisani the leaders labelungu bazalwane sebaforce ukuthi nesihamba la sesilathela la lesilathela la akusenabandla sibabi sekubi why we know the truth yeah libandla kanti lahlelwa ukuthula nje bandla kwalahla ukuthula nje bazalwane liqale ukuthaphudana liqale ukunyanyana liqale kuyobuka njengetitha lelibandla aliyinzawo will never achieve anything usoda ukuthakatha abanye abantu la bayabulala lentando abantu la but la uhlubuka khona ngiyithwale ngicebe isebhele sewuphile ebandleni la kuqashelwa khona kuvikwa la khona ibandla limaqembuqembu Kwabanjalo kude niyabona. That is why the Holy Spirit gave us this fruit of peace. Now asivame inkonzo asivame peaceful. Eh? Nangabe ningeva siyehluleka akukhona ukwemukela sho ngibani bani angikhona ukuthi ngimuve peaceful. Amen. Siyabonga bangcwele. Eh. Ngiyacela sike esikhathini lapho sithatha. Siyabonga ukuthi sithole ivangeli leli basakala. Eh. Lilavela nokuchitha kwekhathi yaJesu. Siyabonga. Angathi ke mina sengathandaza nje. Ngithi enhlitiyweni yakho. Ubusa ini kahle? Yini lebusa lapha? You know what? Wena sokuthwele igqubu iminyaka eminingi. Igrudge. Angathi ubusa ini ezintweni. IBhayibheli lithi nabakholwa sibuswa ukuthula Baba lethu ngicela siyabonga. Usithanda kangaka. Sesisindisiwe ngengati yaJesu Kristu. Kwatile Nkosi ukuthi siyadzinga ukubanjwa isandla. Siyadzinga ukuholwa. Siyadzinga ukunambithiswa lezi sinokuseka. Unkulunkulu sifika nje. Ngithi themba kamoya. Bandla lakho sengasingalibusisa. Wonke lo vule inhliziyo yakhe. uNkulunkulu engcwele. Ushintshe abantwana bakho. Kule mbabane le yathi kuthi livangeli limentela tiko umuntu uyakuguqula. Siyabonga egameni.